Citadinis e citadins di chest nestri Friûl Vignesie Julie, o feveli, us feveli vuê te lenghe plui antighe de nestre regjon, parcè che o ai voie di fevelâ di lidrîs. E vuê al è il 27 di Zenâr, zornade de memorie, zornade de memorie de gran persecuzion e coparie de gjernazie ebraiche par dute l'Europe, vie pe seconde vuere mondiâl. E chest al è un rimpin, un rimpin par memoreâ ducj i batûts des persecuzions che a son stadis e che a son ator par dut il mont, cuintri di cheste o di chê diference. E ancje par memoreâ e par rindiur onôr a chei che a di chestis vergognis, a cheste vergogne de persecuzion de diferencis, a si son simpri o àn fat di dut par oponisi. Persecuzion cuintri de diference, persecuzion cuintri de diference che ancje in chescj agns si à viodût intal nestri stât talian cu la sô biele Costituzion, li che il stât al à perseguitât citadins che no le pensavin come i governants, par esempi in timp dal Covid. Persecuzions, persecuzions ancje chês. Persecuzions di cjalâsi, persecuzions di resonâi parsore, ma persecuzions. Persecuzion dal diferent al è un brut balin, al è un balin di une umanitât malade, al è simpri stât, magari cussì no. E sigûr che a esistin ancje des diferencis che a son des varietâts tristis, negativis, che a fasin dal mâl. Ma cuâl isal il ben? Ce isal il ben? Ce isal il ben che o varessin di difindi perseguitant une diference che e fâs dal mâl? Cuâl isal il ben? Il ben al è simpri il pro de persone, il ben de persone, l'armonie des personis. E alore la felicitât, une felicitât di un e di ducj. La felicitât, lu diseve ancje la famose declarazion di indipendence merecane dal Sietcent, e lu disevin ancje lis costituzions furlanis antighis, la felicitât. Funzion di ogni guviar, funzion di un bon guviar al è chel di garantî a ducj la felicitât. A ducj al vûl dî no un cuintri di chel altri, nol vûl dî la felicitât di un cuintri di ducj o la felicitât di ducj cuintri di un. Une felicitât insiemi, un stâ ben insiemi, dulà che nissun a si sint pestât tal so jessi, tal so jessi, cuant che il so jessi sigûr nol è in dam di chei altris. Ma il ben de persone e il ben de umanitât, il ben de comunitât, a son un alc che si lee, a son un alc che si lee une vore a stret. E ai timps de seconde vuere la persecuzion, tra l'altri tignìn presint, e jere firmade, firmade de sience. Vuê nô o disìn, o sintìn ancje i sorestants di Udin che a àn dit che lôr a àn seguît la sience cuant che si à tratât dal timp dal Covid, a àn seguît la sience, ma la sience no je migo par fuarce simpri une garanzie, parcè che la sience e je une robe umane. Nuie di ce che al è uman al è une garanzie di veretât. Nuie. La veretât al è simpri alc che si à di concuistâ, la veretât al è simpri alc che insiemi si à di concuistâ e che si à di rivâ e che à di puartâ a un ben di ducj. Eco, il ben di ducj. Ce che tai agns de seconde vuere mondiâl, chei che a àn perseguitât i judius, chei che a àn perseguitât i disabii, chei che a àn perseguitât i omosessuâi, chei che a àn perseguitât i comuniscj, chei che a àn perseguitât chei che a vevin une idee contrarie. Ce idee di umanitât vevino? Ce idee dal ben dal singul e de coletivitât vevino? une idee false, falsade. Parcè fevelio par furlan? No dome parcè che e je la mê mari lenghe nazionâl, ma parcè che e je la lenghe plui antighe, storiche, di cheste nestre regjon dal Friûl Vignesie Julie. E alore par dî un elidrîs, un elidrîs che ten dongje ducj, che riunìs dutis lis grant bielis diferencis, la nestre e je une storie e une gjeografie di diferencis, di diferencis che si incuintrin, di diferencis che a san stâ insiemi. La nestre tiare e je simpri stade crosere di diferencis, e di chê crosere e à fat la sô bandiere, la sô bandiere plui gloriose. O ricuardi cuant che tai secui di mieç de ete moderne, simbul de furlanie e jere une femine cuntun vistît verghelât di colôrs, par dî lis tantis, sigûr, dominazions, ma lis tantis diversitâts che a son in cheste nestre tiare. Nô o sin la bandiere des diferencis. Lis diferencis a son la nestre bandiere. Cui che al à mudât in frontiere chês diferencis no son i furlans. A son stâts i interès di stâts no furlans che a àn stramudât cheste crosere di popui intune frontiere li che i popui a son deventâts un une vuardie, un vuardian cuintri di chel altri. Chê storie no je nestre, no le acetìn come nestre. E no je robe de nestre Aquilee. Cui che al è cuintri des diferencis, al è cuintri dal Friûl, e cui che al è cuintri dal Friûl, al pò lâ là che al vûl.